Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19, vaksinasi janten kabuatang pisan pinaka silih tunggil utsaha nes panglalah virus corona. Kabupaten Jembrana setata rajeg mamargi, kasarengin samian baga sane mapaiketan antuk digelis manggihin target vaksinasi. Bupati Jembrana I Nengah Tamba maosang, target vaksinasi saking Provinsi Bali mangda sampun jangkep ring tanggal 31 Juli. Paiketan dane mapangapti, samian aparat pemerintah miwah desa ring Jembrana sida manggihin target inucap. Sajeroning pangupaya digelisang pamargin vaksinasi ring Jembrana, dane maosang pacang ngicenin reward miwah punishment majeng aparat pemerintah miwah desa ring Jembrana. Sewaliknyane, pet prade nenten manggih target pacang kaicen sanksi. Bupati Jembrana I Nengah Tamba maosang, patut ngamargiang sakadi punika, santukan target vaksinasi ring Bali nenten wantah katentuang olih pemerintah Provinsi Bali kemanten, nanging taler pemerintah pusat. Targetnya mungkin dalam waktu satu bulan ke depan ini, mudah-mudahan sudah bisa mencapai setengah daripada penduduk kami sudah bisa tervaksin. Ini juga tergantung juga pasokan vaksin dari pusat gitu. Jadi untuk apa nama, COVID ini tidak lagi pertumbuhannya drastis seperti itu ya. Yang sekarang ada di kami lebih dari 10 orang, kurang lagi dari 10 apa, orang yang kena COVID itu. Jadi termasuk kecil sekali sekarang. Dan ada beberapa desa yang memang sudah zona hijau gitu ya. Memang di beberapa desa mana satu dua aja yang masih terjangkit gitu. Kantos mangkin Kabupaten Jembrana sampun nelasang vaksinasi makatah 60.000 dosis ring pamargin fase kapertama, tur katargetang abulan sane jagi rauh atenga krama Jembrana sampun molihang vaksinasi. Vaksinasi janten kabuatang pisan sajeroning nepasin panglalah virus corona. Kantos mangkin panglimbakan vaksin ring Jembrana kajantenang degdeg. Nanging kahanan inucap mangda nenten ngawinang pemerintah luput antuk setata tegep nambakin selah kasus saking klaster anyar. Putu Ratna, Bali TV.